Hello, mga kasangkay! Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Adi na liwat hi iyo sangkay nga marasa. So, for today's video, mga kasangkay, magluluto ngay-an ako yana hin barbecue. Ha karaha ko la hiya lulutoon, mga kasangkay. Nakita ko liwat kasi ini hiya, mga kasangkay, nga recipe han pag-iniri-scroll ko ha Facebook. Salamat hadto nga naghatag ha amon hin paralit sura ngan hin bugas. Sakto la, mga kasangkay, nakapalit akon manok, bug-os, ngan hin bugas. Kay maaram naman ka, mga kasangkay, may tir-abot na liwat nga bagyo. Damo nga salamat ha iyo, ha imo pamilya. God bless you. Ngan ingat kamo ngada permi. Diri ko na la igmi-mention an ngaran, pero maaram ka na hito. Bali kita dida, mga kasangkay, nga akon lulutoon, gin-slice ko la hiya nga sugad hito kadagko. Ngan ginhiwa-hiwa ko la an butnga, mga kasangkay, kay para magnuot an iya rasa. Fast forward, mga kasangkay, lulutoon ko na pagkatapos ko ig-marinate han 3 hours. 3 hours ko ngay-an hiya, mga kasangkay, gin-marinate kay para mas marasa. Parehas an iyo sangkay. Uy, hala. Ayaw na la niyo, mga kasangkay, pag-asihan amon karaha kay tungod sugad la ito hiya. Kay an amon gigagamit, kawayan la or kahoy. Biskan ano pa it iyo, mga kasangkay, ito pag-inaris-aris, kay tungod it am sungo, kahoy la, amo la gihapon, mag-iiritom la gihapon. Ayaw na it niyo, mga kasangkay, pag-asiha, kay tungod diri man asya it aton dida topic, ini nga aton ginluluto. Pero kon may mag-bash man ngada ha akon, uy hala, paliti na la ako hin kalan. Para diri ka na kumita hin sugad hini kaitom nga karaha. Kaysa igba-bash mo ako, gabay mo na la ak palitan hin kalan. Makakabulig ka pa, ngan diri mo na ako igba-bash. O, di ba? Kasi swerte niyo, sangkay. Kunta may sugad na la ito nga basher. Kaysa igba-bash, gabay mo na la ak palitan hin kalan. Balitaw, mga kasangkay, joke-joke la ito baya. Bangin may-ada naman dida mag-bash. O, pa, kan iyo sangkay. Bagong ligo. Fast forward, mga kasangkay. Adi, ako na ito dida, mga kasangkay, ginbali-bali kay para diri matubod. Kailangan, mga kasangkay, imo la ini hiya pagbuburbali-balihon kay para diri hiya matubod, kay malain it tubod, mga kasangkay, kay mapait. Asya ito, mga kasangkay, na kailangan ta la hiya pagbantayan, ngan pagbali-balihon, kay para ngani diri hiya matubod. So, mga kasangkay, asya na ini, harani na hiya maluto, ngan hin maubos na liwat an amon sa kardero nga tinuon. Pangaon na kita, mga kasangkay. Luto na an amon barbecue sa kawali. Na chicken. Tapos, may-ada kami didi sawsawan. Sibuyas, ngan hin kamatis. Mga sangkay, pangaon kita. Ako na di. Mga sangkay. Pangaon. Pangaon. Damo ngay-an nga salamat adto naghatag amon han paralit sura ngan bugas. Damo salamat. God bless you. God bless you. Hinay kamo pirmi dida, te. Imo pamilya. Hinay kamo. Pangaon kita, te. Okay. Pangaon. Pangaon, sangkay. Barbecue chicken, chicken barbecue. Thank you, Lord, and blessing. Damo salamat, and blessing. Pangaon, sangkay. Barbecue sa kawali. Wow. Unang subo sa inyo, mga kasangkay. Tapos may sawsawan kami. I-try niyo, mga kasangkay, marasa. Barbecue sa kawali. Opo. Favorite naman chicken. Oo. Pwede na yung marasa, gabi na may bagyo. May bagyo. Hindi naman marasa, may bagyo. Ha? Nalachay. Di ba? Basta sa ba? Nalachay. Wala. Len, matikat baluto aga-aga, ha? Kasaba. Pasensya na kamo, mga kasangkay, diri niyo nakikita it amo kuan kay waray kami burutangan cellphone. Waray kami burutangan cellphone, mga kasangkay, waray kami wallet. Amo naging sasandig. Amo naging sasandig it ulunam. Luto, luto. Luto mo yun. The best. Malasa ginluluto ni Mama, kamaglasa. Magal. Kuwag naman kamatis. Kaon mo. Ano na, pasod man ka rin po ba? Luto. Luto. Nakaruyagan nak mga Junakis an barbecue kawali. Opo, guys, okay. Nakaruyagan ako. So, mga kasangkay, ayaw anay po i-scroll an amon video. Naro la po kami bulig han pag-like, ngan hin share or comment. Bisan diri na la po kami nag-follow, pa-like and share na la po. Or comment po. Pero damo-damo nga salamat. Damo nga salamat gihapon niyo kung may follow. Damo salamat. Yun, sa pag-inutro ko, inuulit ko po, maraming maraming salamat po sa iyo sa pagsusuporta niyo sa amin, pag-like and share and comment, and follow. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kasangkay. At ulitin ko po ulit, maraming salamat sa nagbigay sa amin ng ulam at saka pambili ng bigas. Maraming salamat na po sa inyo, maraming salamat sa iyo, te. Thank you, thank you. God bless po sa inyo, te. Ingat kayo lagi, te. Pati mga family mo. Thank you. Thank you, mga kasangkay. Ingat po kita tanan, mga kasangkay. Bye-bye na muna. Bye-bye. Bye-bye.